Metas ei ole veel haljendama löönudki, kui juba tehakse plaane jaanipäeva pidamiseks. Nimelt kavatsetakse Haapsallu Paralepa randa jaanipäeval püstitada maailma kõrgeim jaanituli. Samal ajal toimub Haapsalus ka rahvusvaheline grillfestival, kuhu tuleabil siis loodetakse meelitada mitukümmend tuhat inimest. Heatasemelist grillimispidu ja viiekordse maja kõrgust jaanituld ei ole Eestis varem nähtud. Ennast ja oma grillimisoskusi oodatakse Grillfest Estoniale demonstreerima nii algajaid kui professionaale. Mõte tuli ikkagi, hakkas peale sellisest vaiksest või väikesest üritusest, et kutsuks paarkümmend sõpra kokku ja mõned ahjud. Ja sellele skeletile kasvas nüüd selline liha peale, et ütleme, esimest korda mõtlesime sellest möödunud aasta juunis. Ja nüüd selle aasta juunis peaks siis juba tulema selline üritus, nagu me ootame. Ürituse esimesel päeval süüdatakse 15 meetri kõrgune paadivööri meenutav lõke, millega soovitakse pääseda Guinnessi rekordite raamatusse. Meil on leping sõlmitud ja kõige suurem peavalu lepingu järgi on see lõke, mis tuleb Haapsalu linnal teha. Ja oleme välja kuulutanud vähem pakkumise juba. Aga ta on viiekordse maja kõrgune ja see tegemist on tõsise ettevõtmisega. Kaheks päevaks oodatakse Haapsallu Paralepa randa umbes 35 000 inimest. Grillimisvõistlusest osavõtjail tuleb kahe päeva jooksul grillida vähemalt 15 kilogrammi liha. Oma ala spetsialistidest koosnev žürii hindab lisaks maitsele ka serveerimist ja võistkonna üldist esitlemiskunsti. Eesti inimene on juba täna hea grilli, aga kindlasti pärast jaanipäeva on ta tunduvalt parem.